Уӕ райсом хорз! Ӕмӕ уыл рӕсугъд райсомтӕ кӕнӕд. Абон у дыууын фӕндзӕм мартъи дыццӕг. Боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ нын зӕрдӕ вӕрынц, дӕсградусон хъарм кӕй уыдзӕн, уымӕй. Цы гӕнӕн ис, ӕрдз дӕр ме мкусӕджы зӕрдӕйы уагау иваг у. Нӕ бамбӕрстон мӕ кой кӕныс, ома. Ӕппындӕр мӕ нӕма базыдтай, мӕ гороскопмӕ мӕм лӕмбынӕг ӕркӕс. Хӕдӕгай айразмӕ зӕрдӕ бавӕрдтай, а-райсом гороскоп кӕй радзурдзынӕ адӕмӕн. Ӕмӕ мӕ цӕмӕй тӕрсын кӕныс? Кӕд дзырд радтон, уӕд ӕй нӕмӕнг сыххӕст кӕндзӕн, ӕрмӕст чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уал зӕгъджынӕн абон сӕрӕн сӕрдӕг адӕм кӕй райгуырдысты, уый тыххӕй. Сӕ бӕллицтӕ сыххӕст кӕнынмӕ уӕндонӕй чи къахсӕфтӕ кӕны, ахӕмтӕ. Иу фиппаинаг ма, сты тынг курдиатджын, арӕх дыууын фӕндзӕм мартъийы чи райгуырд, уыдон свӕййынц актертӕ кӕнӕ сценӕйы архайджытӕ. Кӕс-ма, цас цыдӕртӕ радзырдтай. Хуымӕтӕджы нӕу уӕдӕ абон культурӕйы кусӕджы бон. Культурӕйы кусӕгимӕ уыдзӕн нӕ райсомы фембӕлд дӕр. Ӕрфарстмӕ гӕсгӕ уӕрӕсейӕгты 35% бӕрц кӕсынц фантастикӕ, 37% наукон чингуытӕ, 25% та классикон уацмыстӕ. Фаг аргъ нӕ кӕнӕм классикӕйӕн. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдон канд миддунейы хъӕздыгдзинадыл нӕ ахадынц, фӕлӕ ма сӕры магъзы куыстыл дӕр. Уымӕн ӕвдисӕн Британийы Ливерпулы университеты цы наукон фӕлварӕнтӕ скодтой, уыдон. 30 адӕймагӕн бакӕсынмӕ радтой алыхуызон чингуытӕ, се хсӕн классикӕ дӕр. Уыцы иу рӕстӕг та сын сӕ магъзы куыст бӕрӕг кодтой сӕрмагонд аппаратӕй. Классикон уацмыстӕ чи каст, уыдоны магъз цырддӕр куыста, уӕлдайдӕр-иу исты ӕнӕзонгӕ кӕнӕ архаикон дзырдыл куы фӕхӕст сты, уӕд. Куыд тыхджын у классикӕ, ӕвӕдза! Йӕ бон у уӕдӕ хъуыдытӕ дӕр ивын. Фӕскуыст ӕнӕмӕнг байхъусдзӕн классикон музыкӕмӕ. Уый фӕстӕ мын зӕгъдзынӕ, дӕ хъуыдытыл куыд сахадыдта, уый. Идар, нӕ сӕумӕйы уазӕджы цард та классикон уацмыстӕ куыд аивтой, уый дӕр базонӕм, да? Уӕдӕ. Алинӕ, зӕгъ-ма, цымӕ культурӕйы кусӕгӕн йӕ райсом куыд райдайы? Момӕн цӕмӕ фӕрсыс? Нӕ уазӕджы афӕрсӕм. Абон нӕ уазӕг у Цӕрикъаты Римӕ. Дӕ райсом Дӕ райсом хорз, Римӕ. Уӕ сӕумӕ хуарз. Куыд райдыдта дӕ райсом культурӕйы кусӕгӕн? Ачы бон куыд райдыдта, ӕви ӕнӕуой куыд райдайы? Ацы бон. Ачы бон. Ачы бон сӕумӕ куы сыстадтӕн, фыццагидӕр расагъӕс кодтон. Культурӕмӕ ка даруй барӕ, уони гъӕуама ачи бон ӕз ести хузи барӕвдауон. Гъома, телефонӕй сӕмӕ бадзорон, кенӕдта син ести хузӕ барветон ма син зӕгъон, дӕ кустмӕ дӕ зӕрдӕ куд ирайа, ӕнӕнез куд уай, уомӕн ӕма алли кусти дӕр гъӕуй ӕнӕнездзийнадӕ, культури ба фулдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уомӕн ӕма берӕ харз кӕнӕн медӕггаг зӕрди хъаурӕ. Ема ӕнӕнез ку уа адӕймаг, уӕд имӕ зӕрди хъаурӕ дӕр уодзӕнӕй, май косун дӕр фӕнддзӕнӕй. Гъеуотӕ райдӕдта мӕ сӕумӕ. Алинӕ, мӕ зӕрдӕ райхӕлдис, йӕ рӕсугъд ныхасы гъӕдӕй мӕм кӕсгӕ баззадтӕ. Куыд райдауы ӕрвылрайсом та уӕд дӕ райсом? Мӕ, мӕ сӕумӕ кутемӕй райдайуй? Е бийнонти мадӕн куд райдайуй, бийнонти силгоймагӕн уотӕ. Фиццагидӕр сувӕллӕнттӕ, бийнонтӕ, цардӕмбал, хӕдзари гъар хуӕруйнаг куд уа, хӕдзари уарзондзийнадӕ куд уа, Е ба еутӕ райдайуй малли сӕумӕ. Уый дын райсом. Идар, ма уый дӕр зонын, Маримӕ тынг хъӕлдзӕг адӕймаг у царды, зӕрдӕрухс, афтӕ парахат кӕны адӕмыл уыцы хъӕлдзӕгдзинад. Ӕмӕ ер арӕх фехъусын сыхӕгтӕм, сӕ кӕстӕрты райсомӕй зын райхъал кӕнын вӕййы ахуырмӕ, афтӕ дарддӕрмӕ хъӕрӕй дӕр сдзурынц. Дӕуӕн та цавӕр, зӕгъӕм, лайфхактӕй райсомӕй, зӕгъӕм, музыкалон номыр, Римӕй райсомӕй сывӕллӕттӕ сыстут, куыд вӕййы уыцы хъуыддӕгтӕ? Нӕ, нӕ. Ӕвӕджи дӕ фӕндуй уотӕ куд радзорон, ма син разарон алли сӕумӕ кенӕ та син ӕмдзӕвгӕ радзорон, фал нӕ махӕн уотӕ нӕ райдай. Алли сувӕллонӕн дӕр ес ӕхеуат, ма сабургай дуар байгон кӕнун, ма Астемирчик. Афтӕ. О, Самирӕмӕ дӕр Самирка. Уарзонӕй. Ӕндӕр сӕ нечи гъӕуй. Зӕгъгӕ, Римӕ афтӕ райсомӕй сыстут, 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 фӕгӕпп кӕнут, фӕгӕпп кӕнут. Мад райхъал, сымах дӕр райхъал ут. Мӕнӕ дӕхецӕн бийнонтӕ ку уа. Уӕдта кӕсдзынӕн. Хуцауӕн табу тагъд рӕстӕги бийнонтӕ дин куд уа. И вот Сӕумӕй адӕймаг хусгӕ ку кӕна, е нурӕй дӕхебӕл расагъӕс кӕнай, идар дӕхебӕл ӕй расагъӕс. Хуссун ма дӕмӕ цӕуй ма дӕмӕ кадӕр заруй, ечи зарӕгтин дӕ зӕрдӕ ӕхсызгон дӕр нӕ уыдзӕн. Мадта дӕ зӕрдӕ дин нӕ барохс кӕндзӕй, фал зӕгъдзӕнӕ, ой, ку ниссабури дӕ мама ку рахуссай. Ой, Рима, бахъӕлдзӕг та. Нӕ дын загътон, нӕ загътон хъӕлдзӕг кӕны Рима, афтӕ йӕ алыварс тауы. Ды, зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, уарзын кӕй уарзын, зарын кӕй уарзыс, нӕ? Музыкалон уацмыстӕ дӕр уарздзынӕ. Гъер куыд дӕм кӕсы, райсомӕй цавӕр музыкӕйы хъӕуы райдайын дӕ бон? Маммӕ уотӕ кӕсуй ма сӕумӕ дӕр, изӕрӕй дӕр гъӕуама уа сабур музыкӕ, гъома классикӕ. Классикӕмӕ ӕнӕуой мӕмӕ гӕсгӕ игъосун гъӕуй арӕх, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, уӕддӕр. Уомӕн ӕма устур ахургӕндтӕ дӕр уой исбӕлвурд кодтонцӕ, классикӕмӕ куд фулдӕр игъосис, уотӕ дӕ меддуйне кӕнуй гъӕздугдӕр. Гъо. Удта сӕри хъанзи кӕчи гъуддӕгтӕ ес, етӕ дӕр сӕхуӕдӕг косун райдайунцӕ. Музыкӕ куд хумӕтӕгдӕр уа, уотӕ адӕймаг дӕр кӕнуй хумӕтӕгдӕр. Гъо, цӕгӕйдӕр. Йӕ хъуыдыты дӕр афтӕ хуымӕтӕг кӕныс, нӕ? Ходун дӕмӕ нӕбал цӕуй цӕмӕн. Уӕдӕ ахъуыды кодтон, цымӕ цӕмӕ фӕхъусын райсомӕй хъуамӕ ӕркӕсон лӕмбынӕг радио стынг кӕнын. Перемстӕ зарынц уый. Куыд ахады Хуыцау йӕ зонӕг. Радио дӕр фӕууй хуарз, хуарз заргутӕ дӕр си фӕууй, фал алли хузти дӕр си фӕууй, фал адӕймаг ке нур ӕ сӕр цӕмӕй федар кӕнуй, ма цӕмӕй идзаг кӕнуй, е ба кӕнгӕй ӕхецӕй. Фӕндуй дӕ ӕма хумӕтӕг музыкӕмӕ игъосӕ, ма дӕ е идарддӕр дин дӕ райрӕзтбӕл нӕ архайуй. Фал куд фулдӕр идзаг кӕнай дӕ меддуйне, дӕ фиццагидӕр ба сӕри, сӕри хъанз, куд фулдӕр идзаг кӕнай медесӕ идзаг ӕрмӕгӕй, уотӕ ба дӕхецӕн хуӕздӕр ӕй. Ӕмӕ зӕгъ-ма, дӕуӕн дӕ сӕрд куд фӕивта классикӕ, уацмыстӕ? Классикӕ, классикӕ фиццагидӕр мах базонгӕ уӕн классики хӕццӕ скъолати, нӕ? Скъолати. Ма мӕхецӕй не стаун, фал берӕ уарзтон алкӕддӕр поэзи берӕ уарзтон. Уомӕн ӕма ӕвӕджи мӕ мади мадӕ Радинка Тамати хуӕдонти берӕ уарзта ӕмдзӕвгитӕ. Ма имӕ ечи рӕстӕг уотид байгъосианӕ. Мӕ фиди мадӕ Сафаракай, Бӕттити Цӕрикъати, е дӕр уарзта поэзи, фал е ба кӕсгон ӕздӕхтӕ кодта. Мах ӕй лӕдӕргӕ дӕр нӕ кодтам, фал мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуидӕ. Гье нур байгъосайтӕ. Ӕвӕджи скороговоркӕй нӕ зонун, хачи бон дӕр ин нӕ зонун, а тӕлмац. Инна, инна, инна мухъа мухъасхъалу схъалу кута къутарауа сон гъурра гъурранауа анапъиззы сыук сарагъав сафаеу хъурей некъа некъа тъыс тъыс аслан ма нихходяна ха-ха-ха. Фӕлӕ ма уый кӕсгон ӕвзагыл Ӕвӕджи. Ма цӕмӕ цӕмӕ дзырдта цымӕ уыцы ӕвзагыл? Исчи Мӕнӕ поэзи. А, йӕ поэзи сахуыр кодта. Поэзи мӕнӕ ӕмхец кодта. Дарита? Ну, уый та цы диссаг у, нӕ уый ды дзурыс куыд ӕмбарын, афтӕмӕй хъӕуккаг сылгоймӕгты тыххӕй, нӕ? Ӕмӕ поэзи дӕр уарзтой, уӕдӕ классикӕмӕ здӕхтысты. Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнкъардтой уыдон дӕр сӕ миддуне сын хъӕздыг кӕны. Кӕд ӕмӕ махи дӕр классикӕмӕ рахызтыстӕм, ууыл ныхас кӕнӕм, уӕд уый дӕр зонӕм, ӕстӕсӕм мартъи дын уыди аивадон изӕр, тынг ӕнтыстджынӕй дам ацыд къухӕмдзӕгъдӕй, уӕдӕ адӕмы циндзастӕй тынг тынг райдзаст изӕр дын рауад. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уым тӕлмацгонд классикон уацмыстӕ дӕр уыдаиккой, нӕ? Фӕлӕ ныртӕккӕ ууыл нӕ ныхас кӕндзыстӕм. Фӕлӕ дын хӕслӕвӕрд кӕд искӕнӕн уыд райсомӕй, афтӕ иу хатт ӕрхъуыды кӕнын мӕхи даримӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕз бафӕлвӕрдтон ратӕлмац кӕнын классикон уацмыстӕй дыууӕ скъуыддзагы, ӕмӕ сӕ хъуамӕ ды базонай, кӕцы уацмыстӕ сты. Бафӕлварӕм? Афтӕ ма актерӕн дӕсныйад равдисон и дӕр. Давай, да, ӕз бадын. Раппӕлон ацы райсом. Фыццаг уал. Фӕлӕ йӕм кӕронмӕ уал байхъус, нӕ, кӕд ӕй базонай, уӕддӕр. Зӕгъын, бӕргӕ адӕмӕн куы уаид тӕхыны бар. Отчего люди не летают, как птицы? Гроза. Хер нӕ загътон кӕронмӕ йын Нӕ дӕ бауагъта кӕронмӕ дӕ. Но уый цӕттӕ уыди нӕхъӕн скъуыддзаг. Цӕй ногӕй та? Нӕ, уадзӕм ӕй афтӕ уӕдӕ. Дыккаг. Музыкӕ зӕлы. Хъӕлдзӕг, цӕрдӕг музыкӕ. Эх, цӕрын мӕм цӕуы. О, Хуыцау! Рӕстӕг аимгъуыйдзӕн. Афтӕ мах дӕр. Ӕмӕ рохгонд уыдзысты нӕ цӕсгӕмттӕ, нӕ хъӕлӕстӕ. Ай зындӕр у. Шекспир? Нӕ. Ӕртархайӕг дзы уыди сӕйрӕгтӕ сылгоймӕгтӕ. Сылгоймӕгтӕ? Три сестры. О, три сестры. Три сестры. Тынг хорз. Ацы афтӕ зӕгъӕм хӕслӕвӕрдӕй уый зӕгъынмӕ хъавыд ӕмӕ ирон ӕвзагыл дӕр классикӕ куыд рӕсугъд зӕлы, нӕ? Иттӕг хорз. Ӕмӕ йӕ базонӕн ис, федтай цалдӕр рӕнхъӕй дӕр ӕй куыд базыдта. Хъӕбӕр дессаг. Гъенур ести нӕуӕг гъуддӕгтӕ гъӕуй ачи бон, цӕмӕй дӕмӕ игъосӕг ӕрбацӕуа ӕма нӕуӕг еститӕ базона. Ӕма мӕ зӕрди рӕфтудӕй классикӕ ратӕлмац кӕнун. Ӕма бадзурдтон Будайти Милусиамӕ зонетӕй. Ма ратӕлмац кодта Чехов «Злой мальчик». Чехов... Уый дыгурон ӕвзагмӕ? Хо, дигоронау. Фудзӕрдӕ биччеу. Гъема Чехов еутӕ дзӕбӕх райгъуссӕй дигоронау. Уой фиццагидӕр мӕхуӕдӕг дӕр ӕнгъӕл нӕ адтӕн. Тӕлмац мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй, фал ма сценӕй дӕр еутӕ дзӕбӕх райгъуссӕй, еуой нӕ зудтон. Ӕрбацудӕй фиццаг хатт ку вдистон, уӕд ка зонуй, литературӕ ка зонуй, уӕхӕн адӕн, ӕма загътонцӕ, ӕгӕр дессаг рауадӕй. Мӕ хъустыл ауадис, куыд рӕсугъд уыди дыгуронау. Иван. Куыд Зӕгъ-ма, Римӕ, ныры фӕлтӕрӕн куыд ис гӕнӕн раздахын се ргом классикӕйы рдӕм? Нури фӕлтӕрӕн. Мӕмӕ баут кӕсуй, нури фӕлтӕр ахурдзийнадӕбӕл баст ка ӕй, етӕ махӕй раздӕр цӕунцӕ. Ӕцӕгӕй зӕгъун, арӕх фӕуун Мӕскуй, гъенур мӕнӕ мӕ биччеу уоми ахур кӕнуй. Ма е мбӕлттӕ, е ардӕгӕй ка рацудӕй Иристонӕй уӕхӕн ӕригон фӕлтӕр, ма сӕбӕл десӕй, хъӕбӕр десимӕ бафтаунцӕ. Чи берӕ кинугӕ кӕсунцӕ, удта чи берӕ дессӕгтӕ зонунцӕ. Гӕнӕн ес ӕма мах ке нӕ зонӕн, уони дӕр зонунцӕ. Мӕмӕ уот кӕсуй ма алкӕддӕр е адтӕй, ес адӕн ке хумӕтӕгдӕр, ке нечи гъӕуй, ес ба адӕн ахурбӕл баст ка ӕй, уӕхӕнттӕ. Ӕма Хуцауӕн табу уӕхӕнттӕ мӕмӕ гӕсгӕ фулдӕр ӕнцӕ. Гъенур сӕ классикӕмӕ куд рахатӕн, ечи адӕн, ечи ӕригон фӕлтӕр Мӕнмӕ гӕсгӕ, гъенурӕй тӕлмацӕй ку кӕнӕн, май мӕнӕ Алинӕ куд зӕгъуй лайфхайк, чидӕр гъеуӕхӕн фӕззелӕнтӕ гъӕуй ачи бони, ачи бони. Цӕмӕй, ома, кӕстӕрты ӕвзагыл ныхас кӕна классикӕ, афтӕ зӕгъыс? Нӕ. Ӕви куд? Ӕндӕр гъуддӕгтӕ. Гъенур зӕгъӕн, мӕнӕ сумах равдист дӕр, нӕ? Хай ка ргъуди кодта, уомӕн ӕ цӕрӕнбон берӕ. Ага, нӕхицӕй дӕр раппӕлӕм, нӕ? Нӕ, ӕстаугӕ кӕнун, фал Амедес агъуди ӕй хъӕбӕр дессаг. Алина рагӕй косуй телевидений, фал мӕнӕ Идар, Тавитти Арсен, уони ке рбахудтайтӕ, е ба ачи бон ӕй хъӕбӕр хуарз гъуддаг мӕнӕ ма ачи бон ӕригон фӕлтӕр берӕ сӕ уарзунцӕ ӕма Хачи равдист ке ргъуди кодтайтӕ, хе уомӕй ӕригон фӕлтӕр сумахмӕ фулдӕр кӕсӕй. Мах дӕр зондджын стӕм, ууыл хъуыды кодта. Ӕма уой цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъун. Майбыл фулдӕр ку дзорайтӕ сумах классикӕбӕл, еухан хуарз гъуддӕгтӕбӕл, уӕд сумахмӕ ка кӕса, е дӕр фулдӕр зондзӕнӕй ӕма гъӕздугдӕр кӕндзӕнӕй ӕмед. Фӕндыдис мӕ зӕгъын, йӕ диалектыл чи хорзӕй, чи дзӕбӕхӕй, чи хуарзӕй. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ ныхас кӕстӕр фӕлтӕрмӕ кӕй рахӕст ӕргом фӕлтӕрмӕ, нӕ уый тынг хорз у. Мадам куыд кӕсы, гъер классикӕ? Кӕстӕры цӕуыл сахуыр кӕны йӕ бон, классикӕйы йӕ бон цӕуыл у сахуыр кӕнын кӕстӕры дӕумӕ гӕсгӕ? Классики чи ӕрмӕг ес, е зӕронд некӕд кӕнуй. Некӕд. Е нур райсӕн чифӕнди уаджимистр ӕма си ачи бонмӕ ес ӕмхузӕнджийнадӕ. Уомӕ ей классикӕ дӕр. Сӕ тухӕ хеуой медӕгӕй ӕма финсгӕ ка кӕнуй, финсгутӕ нӕ, уони меддуйне хеутӕ дессагӕй, ӕрдзӕй синохӕн дессаги лӕвар ес искурдиадӕ ӕма мингай ӕнзтӕ раздӕр зонунцӕ, чи уодзӕнӕй, е дессаги лӕварӕй. Ӕма классики, классикӕмӕ сӕхецӕмӕ рахатуй нур, зӕгъӕн, ӕма театр. Уомӕн ӕма классики ӕнгъезуй хечи фарстатӕ исесун. Ачи бон мах царди чи гъӕнӕджийнӕдтӕ ес, гъӕнӕджийнӕдтӕ нӕ ййевунцӕ, нӕ ӕййевунцӕ. Уӕдӕ кӕд Чеховы кой скодтай, уӕд кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын гыццыл бакӕс. Ӕз ӕй ардыгӕй ӕмбарын дӕ зӕрдӕ. Бӕргӕ фӕсис нӕ цалдӕр рӕнхъыл уӕддӕр. Хъусӕм дӕм зӕрдиагӕй. Иван, Ивани фурт Лапкин, ӕригон хуӕрзконд нӕлгоймаг ӕма Анна, Семёни кизгӕ Замблицкая, ӕригон Хъелфий кизгӕ ӕрцудӕнцӕ Карскъола билӕбӕл бунмӕ ӕма исбадтӕнцӕ бадӕнбӕл. Бадӕн лӕудтӕй тӕккӕ дони билӕбӕл донӕхсинчъити къотӕрти астӕу. Дессаги дзӕбӕх бунат. Исбадтайтӕ ами ӕма уӕ зӕнхи цъарӕбӕл неке енуй. Ӕрмӕстдӕр кӕсӕлгитӕ ӕма накӕгӕнагӕ хӕлаортӕ, кӕчитӕ арвӕрттивдау ралец-балец кӕнунцӕ донбӕл. Ӕригон дууӕ адӕймагемӕ адтӕй кӕсалгӕ хӕссӕн ӕнгуритӕ, банкитӕ золкъити хӕццӕ, удта ма кӕсалгӕ хӕссунӕн чи фӕгъгъӕуй, е. Куддӕр исбадтӕнцӕ, уотӕ райдӕдтонцӕ кӕсалгӕ хӕссун. Мӕнӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй кӕдӕй-уӕдӕй дууемӕй ке ан. Райдӕдта дзорун Лапкин. Фиццаг хатт ку фӕййидтон, уӕд мин хъӕбӕр ӕхсицгон адтӕй. Хъӕбӕр байзудтон кӕми мӕ еунӕг Хуцау, кӕчи мӕ ниснивонд кӕнон мӕ цард. Анна Семеновна, зӕгъай мин ӕй, ду ба мӕнӕрдӕмӕ на мӕн хузӕн ӕнкъарӕнтӕ дӕмӕ уа, уой аккаг нӕ дӕн, фал мин зӕгъай. Хъӕбӕр дӕбӕл федауй, ӕнӕуой. Мӕнӕ цума ду дӕ Лапкин. Идар, куд загътай, зӕгъай мын ӕй, реклама нӕбал ӕй? Нӕбал ӕй? Реклама, реклама уодзӕнӕй нӕ? Реклама уодзӕнӕй ӕви нӕ? Нӕ. Ахызтыстӕм уӕдӕ рекламӕмӕ. Абон у дыууын фӕнджӕм мартъи дыччӕг. Зӕрдӕ бавӕрдтон гороскопӕй ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕнын. Уый нӕ, фӕлӕ ма бацархайдтон иронау гороскопты нысантӕ раивын. Карзӕй-иу мӕ ма хыл кӕнут, зӕрдиаг архайдтон. Уӕдӕ райдыдтам. Фыркъа, бахъӕуджын уӕ бирӕ афыдӕбон кӕнын, гӕнӕн ис ӕмӕ уый аххосӕй уӕ зӕрдӕйы ахаст дӕр ива. Зынаргъ дзаумӕттӕ ӕлхӕнынӕй уӕхи бахизут. Боны кӕрон та бафӕлварут уӕ нервытӕ ӕрсабыр кӕнын. Гал, абон уын зын уыджын кӕрӕдзи бамбарын уе мкусӕг кӕнӕ уе мкъаимӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕбысӕу уат, уӕхи хъахъхъӕнут. Абон фаззӕттӕн кусӕн нӕй, баулӕфут. Егъау дзаумӕттӕ ӕлхӕнынмӕ ма фӕтагъд кӕнут, ӕстӕй дард балц сфӕнд дӕр ма скӕнут. Фӕстӕмӕ зӕгъӕг. Кӕд ӕмӕ уӕ исты ахсджиаг хъуыддаг саразын хъӕуы, уӕд уӕ хъаруйӕ спайда кӕнут, ӕххуысмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Цӕлхдуртӕ дӕр уыджен абон, фӕлӕ сӕ ма фӕтӕрсут, сас сӕм рогдӕр састӕй кӕсат, уыйас сӕ сӕрты ӕнцондӕрӕй ахизджыстут. Домбай, хорз бон у ног ӕнтыстытӕн, кӕнӕ рагӕй кӕмӕ бӕллыдыстут, уыцы хъуыддӕгтӕ саразынмӕ. Абон уӕхиуыл фӕхӕссут уӕлдай хӕрзтӕй, гъе фӕлӕ уӕ кӕд уӕ хӕстӕджытӕй искӕй ӕххуыс бахъӕуа, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг фӕкӕсут. Чызг, ног зонгӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут, боны кӕрон та ӕхсызгон хабӕрттӕм. Бӕрцбарӕнтӕ. Боны фыццаг хай куысты ӕнтыстдзинӕдтӕм рӕвдз ут. Рагӕй цы хъуыддаг нӕ рӕстмӕ кодта, уый гӕнӕн ис ӕмӕ атула. Боны дыккаг хайы та уӕ рагон зонгӕйыл куы фембӕлат, уӕд уын баххуыс кӕнджын уӕ кӕсыдӕр зын фарста алыг кӕнынӕй. Хорз бон у ног зонгӕтӕ скӕнынӕн дӕр. Кӕдздым. Абон бирӕ кӕмӕндӕрты баххуыс кӕнджыстут. Цыдӕриддӕр сфӕнд кӕнат, уыдон иуылдӕр сыххӕст кӕнджыстут. Донзаутӕ. Фӕрӕвдз кӕнут уӕ ӕмцӕдисонты агурынмӕ. Абон уын ӕнтыстджынӕй рауайджын. Сӕттӕ ут ног зонындзинӕдтӕм. Абон ма гӕнӕн ис ӕмӕ ӕхсаимӕ баст фарстатӕ дӕр фӕрӕстмӕ уой. Фатӕйӕхсӕг. Уӕ бон уӕхи фӕндиаг уыджен. Ног зонындзинӕдтӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Базонгӕ уыджыстут ног адӕмимӕ. Цӕутӕ, бабыхсут, боны райдиан сенчондӕртӕй нӕ уыджен. Ахъуыды кӕнут ивгъуыдыл, уӕ рӕдыдтытыл, изӕры та ӕнӕнхъӕлӕджы лӕвӕрттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Кӕсӕгтӕ, тынг ӕнтыстджын бон суанг ма ног бизнесӕн дӕр. Къӕрцхъус ут! Уӕллӕй, Идар, амбылдтай фондз дын ӕвӕрын. Ирон гороскоп нӕма уыд нӕ студийы. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уӕд нын ӕй фехъусын кӕнут ӕмӕ нӕ афӕлгӕст гороскоптыл арӕхдӕр кӕндзыстӕм. Абон мах сӕрмагондӕй ныхас кӕнӕм культурӕйы кусӕджы боны тыххӕй. Римӕ, зӕгъ-ма мын, классикӕйыл дӕр ныхас кодтам фыццаг хайы. Ӕмӕ ды фыццаг хатт кӕд банкъардтай классикӕйы тых, кӕд уыди уый? Классики тухӕ балӕдӕрдтӕн скъолай. Скъола, рӕвдауӕндӕнтти сувӕллон куд минкъийдӕр уа, уотӕ хъӕбӕрдӕр ӕнгъезуй рахатун классикӕмӕ. Ачи бон мӕнӕ Пушкинский картӕ ке зӕгъунцӕ, е дӕр ӕгӕр дессаги фадуат ӕй ӕригон адӕнӕн. Е нур мах поэтикон изӕртӕмӕ дӕр Пушкинский картӕбӕл ӕнгъезуй еуӕй-еу хатт ӕрбацӕун. Ма сӕ уотемӕй минкъийгай-минкъийгай, кӕд сӕхе нӕ фӕффӕндуй сувӕллӕнтти, уӕддӕр ку рбацӕуа ӕма деси ку бафтауай, уӕд иннӕ хатт ӕхуӕдӕг цӕудзӕнӕй. Уотӕ не? Раст зӕгъыс. Ныр Пушкинский картӕй кой ракодтай мӕ уый кӕстӕртӕн у, зӕгъгӕ, мӕ мӕм ардыгӕй ис фарста, ӕмӕ дӕ аивады изӕры исчи уыдис чысылтӕй, ома кӕстӕртӕй, хо. Скъоладзаутӕ. Скъоладзаутӕ. Мадта нӕ адтӕй мӕхе сувӕллӕнттӕ. Фыццаджыдӕр, нӕ? Мӕхе сувӕллӕнттӕй. О, май мӕ сувӕллони зӕрдӕмӕ ку цӕуа, фулдӕр ба биччеу, е нур Астемир дин нӕ дзӕлдзӕй, а зӕрдӕмӕ ку нӕ цӕуа, уӕд дзӕлдзӕй, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ бацудӕй. Фал ӕ зӕрдӕмӕ цӕй, хо. Е мбӕлтти ӕрбахонуй. Кизгӕ дӕр е мбӕлтти ӕрбахонуй. Ма минкъийгай, минкъийгай еутемӕй сӕ ӕмбурд кӕнджан, мадта. Науи куыдтӕм кӕсы, ахӕм аивадон равдыстытӕ ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй адӕмы зонгӕ кӕной классикӕимӕ. Уӕлдайдӕр та, зӕгъӕм, фӕсивӕд, уӕддӕр хистӕр кары адӕм зонгӕ сты, уыдон ахуыр сты скъолайы рӕстӕг дӕр-иу раздӕр тынг ӕргом здӕхтой классикон уацмыстӕм. Ирдӕм куыд кӕсы, ис фадат дӕ равдыстыты руаджы ӕнгом бӕттын, ралвасын кӕстӕрты фӕсивӕды? Культурӕ алли косӕг дӕр еуӕхӕн хъаурӕ имӕ ес ӕма ӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр чи цӕуй, уобӕл ӕрбафтауа нӕуӕг адӕн. Ӕма ӕ тухӕ хейӕй. Ӕма мӕ зӕгъӕн хе нур еу хатт ку рбацӕуа ӕригон фӕлтӕрӕй ескетӕ, уӕд мӕ зӕрдӕ хъӕбӕр дарун дуккаг хатт дӕр ке бафӕнддзӕй. Удта ма гӕнгӕй хестӕртӕй дӕр. Хестӕрӕй ку хона ӕ хӕццӕ, зӕгъӕн, уӕд е дӕр ӕмхец кӕндзӕнӕй. Е дӕр ку фӕйна, уӕд иннӕ хатт ба гӕнӕн ес ӕма хестӕри ӕхуӕдӕг рахондзӕнӕй. Апърели мӕйи уодзӕй дууин фиццӕгӕймаг апърели Вахтангови хӕдзари бабӕй нӕмӕ уодзӕй изӕр. Дигорон поэзий изӕрмӕ хъӕбӕр ӕхцӕуӕн нин уодзӕй. Ку рбацӕуайтӕ, Зӕрдиагӕй хонӕм. Нӕхӕдӕг дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ зындзыстӕм, ӕнӕ кӕд куысты. Хездзӕн уӕ. Хездзӕн уӕ. Идар. Загътай. Нӕ мӕнгӕй. Цы гӕнӕн ма мын ис? Идар, Риммӕ абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон, куыд загътам, афтӕмӕй бӕрӕг кӕнынц культурӕйы кусджытӕ. Уыдонмӕ хауынц чиныгдӕтты, музейты, сырддонты, кинотеатрты, культурӕйы паркты фӕллойгӕнджытӕ. Алина номхыгъд нӕма фӕци. Цирктӕ, театралон ӕмӕ музыкалон къордты архайджытӕ, аивадон равдыстыты саразджытӕ дӕр уыдонмӕ хауынц. Радио ӕмӕ телеуынынады чи фыдӕбон кӕны, уыдон дӕр. Мах сын нӕ телеуынынады кусджыты номӕй зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм, уӕ бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнӕт. Идар ӕмӕ ацы райсом мах сфӕнд кодтам бадзурын Бестауты Георгимӕ, куыд арвитинаг у йӕ бӕрӕгбон. Базонӕм ӕй. Куыд зӕгъыс? Базонӕм ӕй, базонӕм. Хъусын цымӕ, Георги, хъусыс нӕ? О, хъусын. Хъусын, дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз, Гия. Кӕй райсом, уый хорзӕх бауӕд. Куыд рӕсугъд арӕзт у. Гия, ӕвӕццӕгӕн мӕ бӕрӕгбонмӕ бацӕттӕ кодтай дӕхи, абон исты мадзӕлттӕ уыдзӕн, нӕ? О, куыннӕ. Абон стыр бӕрӕгбон у мӕ нӕхи сцӕттӕ кодтам. Фӕлӕ куыд вӕййы, афтӕ фӕстӕмӕ та нын репетици кӕронӕй сын зӕгъджӕн бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр ис. Куыд-иу зӕгъынц, адӕм куы кусынц, мах дӕр кусӕм. Бӕрӕгбон куы вӕййы, адӕмӕн уӕддӕр кусӕм. Ахӕм куыст равзӕрстам мах. Иу хатт кӕддӕр гыццыл сывӕллон мӕ фӕрсы, Куыд дам вӕййы, афтӕ цӕмӕй дам иуылдӕр дам нӕ концертмӕ ӕрбацӕуынц, ам горӕты куы вӕййы центры ахӕм хъазтыгонд. Ма дам иуылдӕр улӕфынц, ма дам мах та дам кафынӕй нӕхи марӕм. Зын уымӕн нӕ куыст уый у. Адӕмӕн хъуамӕ циндзинад дӕттӕм. Замана. Зӕгъ-ма, ӕмӕ кафӕг адӕймагӕн йӕ райсом куыддӕр ӕндӕрхуызон райдайы? Цавӕр кафтӕй? Алина седжах фарста радта. Райсомӕй куыд вӕййы, сыстыс, музыкӕ сиу кӕныс ӕмӕ хонгӕ фӕсӕуыс. Симгӕ, симгӕ. Хӕдтулгӕмӕ симгӕ, симгӕ. Сывӕллӕтты симдгӕнгӕ бакӕныс скъоламӕ. Скъолайӕ рацӕуынц мӕ дӕ бинонты куыстмӕ бакӕнынц. Ам та уже ерысы кафтимӕ. Ма цымӕ изӕрырдӕм та цавӕр къах-къухтыл кафт? Энерги куы фӕвӕййы, уӕд. Гогызы кафтимӕ. Цавӕр? Гогызы кафтимӕ. Гогызы Изӕрырдӕм фӕллад адӕймаг уӕдӕ ма скафт хъомыл кӕна. Бакуса уымӕ гӕсгӕ. Культури косгутӕн зӕгъӕн, берӕ ихӕссӕбӕл ивӕрд ес, нӕ? Ӕма кавдӕй уӕлдай до сувӕллӕнттӕн ӕвзаг кенӕдта ӕндӕр ести гъуддӕгтӕмӕ кенӕ ӕгъдау кӕмидӕр райахур кӕнай, ечи гъуддаг кӕнис ӕригон фӕлтӕри хӕццӕ? Куыннӕ, куыннӕ, алы хатт дӕр, алы кафтӕн йӕхи гъдау исти. Ирон ӕгъдау дӕм куы нӕ уа, уӕд кафгӕ не скӕнджӕ. Куыд сызӕгъинаги фӕсарӕнты дӕр кафынц ирӕттӕ нӕ, фӕлӕ ӕндӕр, ӕндӕр адӕм. Ӕмӕ уӕддӕр мӕнӕ мидӕгӕй си адӕймагӕн усы кафт зӕрдӕ хъуамӕ сӕуа. Ирон ӕгъдау кафты мидӕг куы нӕ уа, уӕд уымӕй дард нал сӕвджыстӕм. Ӕгъдау ӕнӕмӕнгӕй хӕссын хъӕуы сывӕллӕттӕн. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Амбӕлджыстӕм. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд, Гея. Бузныг дын. Иумӕйагӕй дзӕбӕх. Риммӕ, мах та рахизӕм нӕ ныхасмӕ ӕмӕ Хертаг куыд бацархайдтон. Бӕргӕ мӕ фӕндыди, цӕмӕй Гея дӕр махимӕ бацархайа, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй не ӕвдӕлы ӕмӕ йӕ ауадзӕм, нӕ? Ауадзӕм ӕй. Хабӕрттӕ кӕна. Римӕ, ер ӕз цыбӕл дӕн, ӕз зӕгъын, мӕнӕ иронау та цымӕ куыд уыдзӕн, классикӕ, ирон ӕвзагыл мӕ та мӕнӕ скодтон хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕз куыд уарзын ацы хӕслӕвӕрдтӕ. Классикон уацмыстӕй, зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ крылатые выражения кӕй фӕхонынц. Мӕнӕ кӕс-ма, сис ӕмӕ зӕгъ кӕцы спектаклӕй. Бакӕсай хъӕрӕй, нӕ, цӕмӕй Ма дзы мӕнмӕ гӕсгӕ рӕдыд фысти. Ӕмӕ уӕд бакӕсай нӕ рӕдыдӕй. Амондджынтӕ рӕстӕгмӕ нӕ кӕсынц. Уырыссагау ма йӕ зӕгъ, цыма куыд уыдзӕн, амондджынтӕ рӕстӕгмӕ нӕ кӕсынц. Мӕнӕн искӕд Часов не наблюдают. О, базыдтам ӕй дарддӕр. Их анкъуысти, господа. Господа. Лед тронулся, господа. Федтай, куыд дзӕбӕх сӕ бацӕттӕ кодтон, ӕмӕ? Сылгоймаджы цас фылдӕр уарзай, уыйбӕрц къаддӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн. Уыйбӕрц къаддӕр йӕ зӕрдӕмӕ цӕудзӕн. Чем больше женщин мы любим, тем меньше нравимся. Тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз, Рима. Хабар равдисдзӕнӕй цума. Сӕр искосун. Скусын кӕнӕм райсомӕй, дам, уый тынг хорз у. Ма дӕ сӕр сӕумӕ куы не скусат, ма куы не скусай. Дунейы ирвӕзынгӕнӕг рӕсугъддзинад. Красота спасет мир. Рӕсугъд не скодтон и Ой, ой, Ауыл хъуыды кӕнын, нӕ мӕ фӕндыдис Римайы хъыгдарын. Уарзондзинад алы карыл дӕр тых кӕны. Любви все возрасты покорны. Ӕмӕ фӕстаг. Тӕрхонгӕнджытӕ чи сты? Кто наши судьи? А судьи кто? О, тынг раст. Ой, Римар, бузныг дын абон нӕ райсом классикӕйӕ кӕй райдыдтам. Нӕ зӕрдӕтӕн цӕгӕйдӕр барухс кодта Рима. Бахъӕлдзӕг Бахъӕлдзӕг нӕ кодтай. Рима, ацы рӕсугъд дидинджыты баст лӕвар кӕнӕн дӕуӕн. Табуафси, бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Ӕмӕ Ӕз сыстон уӕд. Ӕз дӕр фӕгӕпп кодтон. Ӕмӕ стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ абон. Хуцауи саразӕд. Ачи бони бон алкӕмӕн дӕр нивӕ амонд куд ӕрхӕсса ӕма нӕ алли сӕумӕ дӕр цума культури бӕрӕгбонӕй хе уотӕ куд идайа. Аммен уӕд. Ды та кӕдфӕнды дӕр Римӕ мӕнӕ ацы дидинджытау тӕмӕнтӕ куыд калай. Иумӕйагӕй. Хуыцау зӕгъӕд. Уӕ райсомтӕ уӕхи фӕндиаг, уарзут, сӕрут, кӕсут, тезгъо кӕнут, сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфут. Цас мивдисджытӕ ранымадта Идар? Сӕрды сӕлхы мивдисӕгӕй фидауы. Разы дӕн демӕ, ӕмӕ ма дзы ӕз дӕр иу бафтаудзынӕн. Уӕ хъуыдытӕ уӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтыл ӕфтауӕнт. Ӕмбӕлджыстӕм иннӕ къуыри дыццӕджы. Ныр та музыкалон номырмӕ бакӕсӕм. Табуафси. Зӕдауӕстӕхи низ уӕларвмӕ, фӕлӕ та не суыдзӕн мӕ бон. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нал уыной кӕрон. Мӕ зӕрдӕ зарджытӕ мысы, дӕ фӕдыл ногӕй та кӕсын, кӕм та дӕ ууыл стыхсын, дӕуыл мӕ зарджытӕ фыссын. Куы та дӕ фенын, о мӕ бон, мӕ цинӕн нал вӕййы кӕрон, мӕ уарзт мӕ уд дӕумӕ хӕссын, ӕнӕ дӕу баззайын дӕр сын. Зӕдауӕстӕхи низ уӕларвмӕ, фӕлӕ та не суыдзӕн мӕ бон. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй нӕ адӕм сӕ уарзтӕн нал уыной кӕрон. Нӕ синтыл алкӕмӕн ис базыр, иу базыр йеддӕмӕ нын нӕй. Мах царды мидӕг сарӕм фаззон, ӕз хӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕ ис рӕсугъд ныхӕстӕ, Зӕгъут ногӕй уарзтыл зард, Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ нал фӕрӕзта, Ӕнӕ дӕу кодтон ӕз ӕнкъард. Тӕхуды ды мӕнӕн мӕ уарзон, Ӕнӕ дӕуӕй мын цӕрӕн нӕй. Ӕз царды мидӕг ссардтон фаззон, Ӕсхӕцӕм иумӕ гӕнӕн нӕй. Зӕрдӕ